Skupština grada Šapca je protekla u jednoj vrlo korektnoj atmosferi, naravno uz učešće samo 4 odbornika opozicije i meni je žao što su neki ljudi koji su odbornici u Skupštini grada, pre svega tu mislim na Nebojšu Zelenovića i Miloša Miloševića, izabrali da sa pištaljkama budu ispred skupštinske zgrade i da na ulici pokušavaju da sprovode demokratiju sa još 50 ljudi koji su im dali podršku, a ne da uđu u Skupštinu grada i da argumentima vodimo raspravu o vrlo bitnim tačkama koje su danas bile na dnevnom redu sednice Skupštine. Naravno, ja bih izdvojio tu nekoliko tačaka. Prvo, to je akcioni plan zapošljavanja u gradu Šapcu, koji je vrlo bitan i koji odeljenje gradske uprave sprovodi kao i prethodnih godina. Zatim, usvojili smo i plan zaštite i spašavanja na teritoriji grada Šapca, jedan dokument koji ima 650 strana i koji smo radili gotovo godinu i po dana, koji je dobio sve saglasnosti Ministarstva unutrašnjih poslova i prošao sve one procedure koje su jako bitne i jedan jako bitan strateški dokument grada Šapca. Zatim doneli smo odluku da ćemo raditi plan kvaliteta vazduha koji je jako bitan, jer podsjećam, mi smo u poslednjih 5 godina mnogo toga uradili i na kraju dobili tu automatsku mernu stanicu, imamo monitoring koji se 24 sata radi, merimo sve po evropskom standardu, ono što je potrebno za kvalitet vazduha i naši sugrađani su u realnom vremenu obavešteni o kvalitetu vazduha u Šapcu. Naravno, u Šapcu je to bilo potrebno jer smo imali preveliko zagađenje u 2023. godini po onim parametrima koji se mere i ustanovili smo da kada je tako moramo uraditi plan, izdvojili za to budžetska sredstva i ja sam siguran da će to prvo mapirati koje su to tačke koje su najveći zagađivači u gradu Šapcu, a onda ćemo akcionim planovima delovati da to neutrališemo i da imamo zdraviju i čistiju životnu sredinu. Naravno, tu su bile i tačke postavljanja 2 vršioca dužnosti direktora javnih preduzeća i ustanova, kao i jednog direktora pozorišta Šabac i doneli smo odluku da sva ona javna preduzeća koja imaju vršioce dužnosti da krenu u proceduru izbora direktora, odnosno javno oglašavanje. Skupština grada Šapca donosi zakonite odluke, prema tome Aleksandra Delić je bila jedini kandidat koji se javi na konkurs za direktora Šabačkog pozorišta. Napominjem da je prošla svu zakonom predviđenu proceduru, da su i članovi upravnog odbora koji su predstavnici zaposlenih jednoglasno glasali za tu odluku i Skupština grada je to na današnjoj sednici usvojila. Mislim da svi treba da radimo u interesu kulture ovog grada i mislim da bi tenzije u Šabačkom pozorištu trebalo da se smire, da direktorka Šabačkog pozorišta razgovara sa svim zaposlenima, da nađu adekvatno rešenje i da pozorište nastavi sa kvalitetom svog rada kako je imalo u godinama koje su prošle. Mislim da je današnja Skupština grada Šapca protekla korektno. Ono što je važno jeste da smo imali niz važnih odluka koje je Skupština trebala da donese, pre svega kako bi omogućila i javnim preduzećima ali i drugim ustanovama normalno da funkcionišu i da rade u interesu naših sugrađana, da obavljaju njihovu osnovnu delatnost, a to jesu komunalni poslovi koji su povereni od strane grada. Imali smo tu i planska dokumenta, imali smo mnogo stvari koje su, ono što kažemo, važne za funkcionisanje grada i to nije ništa neobičajno za ovaj period godine i za jednu ovakvu sednicu. Ono što mi je drago jeste da su se i neki odbornici opozicije pojavili na sednici i videlo se da mogu ravnopravno da učestvuju u raspravi, da dobijaju reč uvek kada zatraže. Mislim da su oni konstruktivno neke stvari ovde izneli i moglo se čuti i drugačije mišljenje, što je jako važno. Ja ću podsjetiti sve odbornike da po poslovniku naše Skupštine, a njenim članom 112, je prisustvo sednicama obavezno.
Znači, dužnost svakog odbornika jeste da prisustvuje sjednicama, sada je njihov izbor zašto tu dužnost ne izvršavaju, ne samo da se pozivaju na neka prava koje imaju kao odbornici, mislim da oni kao odbornici imaju određene dužnosti, a to jeste da zastupaju interese onih ljudi koji su ih i postavili ovdje u Skupštinu i da se čuje neko drugačije mišljenje. Ne mislim, uvek govorim da će se donositi možda bolje odluke, ali će se svakako te odluke bolje razumeti kada imamo neku diskusiju i ono što smo čuli na samom početku ove sjednice jeste da ne treba da imamo neke razgovore po nekim drugim mestima. Mislim da jeste Skupština pravo mesto gde treba da vodimo dijalog, gde treba da razgovaramo, gde treba da se čuju drugačije mišljenja i pre svega to je omogućeno i svi smo tu raspoloženi. Mislim da je gradonačelnik više puta pozivao odbornike opozicije da uđu, da uzmu učešće u radu Skupštine. Takođe sam i ja to činio i činim i ovaj put, tako da mislim da je jedna regularna, normalna sednica i mislim da je ove odluke koje su danas donete jesu u interesu građana grada Šapca.